Ada sudah, bagus. Bersedia peserta bernama IJ, so ada soalan nih lepas nih. Oke, alright. Sekarang kita boleh mula sudah. Oke. First of all, saya Russell bin Fidelis, kira sebagai penganjur untuk program malam ini. Terlebih dahulu memohon maaflah di atas kelewatan pada malam ini disebabkan oleh masalah teknikal. Jadi syukur juga kita dapat meneruskan kita punya program malam ini, yaitu kira bual bicara bersama tetamu jemputan kita daripada Hospital Kota Kinabalu untuk memberikan sedikit taklimat lah berkenaan tentang kesihatan mental semasa pandemik COVID-19 ni. Jadi untuk meneruskan kita punya program malam ni, saya serahkan kepada kita punya komentator. Silakan, Wan. Oke, terima kasih Russell, penganjur bagi kursus kita pada petang ini. Sebelum itu kamu nampak ke screen saya? Ya, boleh, Puan. Nampak? Nampak. Apa kamu nampak? COVID-19 kah? Ya, Nampak. Ya, persediaan dan menjaga kesehatan. Oke, bagus. Oke. Jadi ini hari sekejap. Kalau saya kasih kecil begini nampak juga? Pun nampak juga. Oke, baik. Terima kasih. Sebentar. Oke, kejap. Kuda. Oke, kalau kamu nampak di screen, kita punya tajuk adalah COVID-19 dan persediaan menjaga kesehatan mental serta orang-orang di sekeliling kita. Bermakna COVID-19 ini banyak di antara kita yang nampak macam tiada labani COVID ni. Okey ba, tidak masalah. Tapi banyak yang sebenarnya tidak sedar dia sudah membentuk beberapa simptom di dalam badan dia dan dia tidak sedar. Jadi apabila dia sedar, dia hanya sedar setelah ada simptom fizikal lah. Okey, sedikit mengenai pengenalan. Ini badan kita sangat unik, badan manusia. Dia panggil sebagai hubung kait antara mental, emosi dan juga fizikal. Bila dia berhubung kait, dia dipanggil sebagai psikologi. Jadi dalam konteks psikologi ini kan apa-apa saja yang kau fikir, apa-apa yang kau rasa secara emosi, dia akan menyebabkan kau untuk bertingkah laku seperti mana. Maksudnya dia dipengaruhi oleh pikiran dan juga emosi. Dan semasa COVID ini banyak orang yang kita terima ada masalah, terutama masalah seperti anxiety, stres dan juga depresi. Stres ni ialah dia stres sebab banyak perkara, sebab masa COVID ini banyak benda-benda yang berlaku, kehilangan kerja. Lepas tu daripada sebelum ini kau biasa jenis keluar rumah, tiba-tiba semasa COVID kau diam-diam di rumah. Kenapa ada anu ni ya? Ada gema? Ada yang turn on mic tu. Okay. Puan boleh tolong kasih minimize kau punya apa tu yang di dalam screen tu, sebab tidak berapa nampak tu dia punya slide. Ya, connection terlost. Ya. Dia ada tahap-tahap. Contoh kan, katalah kau stres hari ini. Kau stres hari ini dia tidak bermakna kau akan ada masalah anxiety hari ini, tidak. Kadang-kadang kau ada masalah stres hari ini, itu anxiety ataupun kemurungan akan timbul selepas 3 bulan ataupun selepas 6 bulan. Macam sekarang kan sudah 1 tahun kita punya pandemik,
dalam tempo 2 minggu ini saja, satu hari kita boleh terima dalam 5 case bunuh diri. Ini reality. Dan ini adalah rahasia. Jadi saya mohon kamu semua diam-diam saja. Kemarin saja punya case ada 5 case bunuh diri. Maksudnya apa yang saya mau kasih tahu kamu di sini ialah kesehatan mental ini kalau kau tidak jaga, dia tidak akan nampak hari ini ataupun besok. Dia akan nampak selepas 1 tahun atau selepas 2 tahun dan sebagainya. Saya ambil satu contoh lagi case yang saya pernah urus. Masa Tanduo ada yang individu yang meninggal sebab dia berjuang untuk negara. And then dia punya wife kehilangan suami, kan? Dia punya wife tuh dia oke saja 6 bulan. Tapi selepas 6 bulan baru dia nampak ada perubahan psikologi dan akhirnya dia hilang fungsi. Hilang fungsi bermakna kau tidak sudah boleh berfungsi macam biasa, tidak berminat cuci piring, tidak berminat cuci kain, tidak berminat pergi kerja, atau tidak berminat melakukan aktiviti-aktiviti seharian. Itu sebabnya kenapa kesehatan mental penting, sebab kalau kau tidak jaga, kau tidak urus cara kau berpikir, cara kau beremosi dengan baik, impact dia kepada kau di masa depan sangat-sangat besar lah. Jadi ada banyak cara untuk menjaga kesehatan mental sebenarnya, sebab dia sangat-sangat bergantung kepada cara kau berpikir. Sebab cara kau berpikir yang menyebabkan kau punya hidup sejahtera. Sama juga masa pandemik. Macam mana kau melihat ini pandemik, macam mana kau melihat ini COVID dengan cara yang bagus dan positif dan boleh mengurus kau punya masa terluang dengan bagus bersama-sama dengan keluarga seperti bermain PUBG bersama. Itu adalah satu bentuk aktiviti riadah yang boleh membantu kita untuk cope dengan ini COVID, kan? Jadi macam saya sendiri, kalau di dalam terapi saya dengan orang-orang yang kadang beratus-ratus kami call satu hari, kan? Kadang kita akan tanya, apa kau buat hari ini? Dia bilang tiada buat apa-apa. So bila dia cakap tiada buat apa-apa, tendensi dia semasa dia tiada buat apa-apa itu berurusan dengan emosi dia sendiri sangat tinggi. Artinya, apabila kau tidak berbuat apa-apa semasa COVID ataupun masa PKP, kau kena kuarantin, kau akan banyak termenung, banyak bercakap sama diri sendiri, banyak bercakap sama pikiran sendiri, banyak bercakap sama emosi sendiri. Dan itu sangat-sangat tidak sihat. So, bila kita terlalu berbuat begitu, menyebabkan kamu selangkah ke hadapan untuk terjejas dari sudut kefungsian kesehatan mental yang normal, ya. Oke, adakah tuan-tuan dan puan-puan memahami apa yang saya coba untuk sampaikan? Paham. Sama? Oke. Paham. Oke. Understand. Oke, good. Kita teruskan terus kepada cara-cara mengurus. Sebab saya tidak mau kupas apa ini COVID, apa ini itu saya tidak perlu kupas, sebab kita perlu sesuatu lah untuk kita gunakan di dalam kehidupan kita. Sebelum itu, di dalam konteks kesehatan mental, kita mau elak supaya kita berfungsi dengan bagus, kita mau elak keadaan-keadaan seperti macam yang di screen, 6. Nampak ni 6, kosong. Bila kau sudah lama masa pandemik atau kau sudah lama menghadapi satu masalah atau stres, satu tempoh yang lama, contohlah 2-3 minggu, kau ada masalah, kau tidak urus dengan bagus, bukan masalah tidak boleh elak, stres tidak boleh elak. Jadi ada yang double saya punya suara. Oke, sudah? Tolong minta kita tutup kita punya mikrofon supaya tidak berdouble suara. Oke, thank you. Jadi apa yang kita mau elak semasa krisis berlaku, semasa COVID berlaku adalah emosi-emosi seperti yang macam yang kamu nampak. Emosi seperti runsing maksudnya banyak pikiran. Kedua risau, ketiga rimas, cepat marah, kosong. Kosong ini adalah keadaan-keadaan bila kau bersendirian terus kau tengok itu screen atau kau melamun satu orang ataupun kau banyak bercakap sama diri sendiri, lepas tu fikiran kau macam kosong tiba-tiba dan kau tidak mau buat apa-apa. So ini adalah perasaan-perasaan yang kita tidak mau wujud sama individu yang sedang mengalami fasa, sama ada fasa kuarantin ataupun sepanjang masa kita berada dalam keadaan COVID inilah.
Jadi setiap manusia ini dia punya reaksi terhadap masalah berbeza-beza. Ada orang yang bila dia ada stres, dia oke. Ada orang yang bila dia ada stres, dia perlu bercakap sama orang lain yang dia percaya supaya dia rasa oke sedikit. Ada orang lain bila dia ada masalah, dia kena bercakap dengan seseorang dan itu orang yang dia luahkan perlu mau bagi input kepada dia dan dia oke. So ada orang yang dia hanya berdiam-diam sendiri, ambil masa 1-2 minggu, lepas itu baru dia bersedia untuk bercakap. Ada begitu. Jadi dia punya reaksi terhadap stres. Semua manusia ini berbeza-beza. Oke? Jadi yang kita mau ambil peduli apabila kita ada masalah atau kita ada masalah stres ataupun apa-apa melibatkan cara kita berpikir, cara kita beremosi ialah physical symptom. Simptom-simptom yang ada kita lalu yang timbul semasa kita menghadapi krisis lah. Sebab badan kita ini sangat unitan mental. Badan kau pandai bagi itu alam sendiri tanpa kau perlu kasih tahu. Jadi itu yang kita sudah nampak dari dulu, mana-mana prinsip dalam konteks psikologi pun bilang badan kita ini unik. Itu sebabnya badan kita ini bereaksi terhadap persekitaran. Contoh, kalau kalau kita berada di dalam situasi yang gelap, ada sesetengah hormon yang akan respon terhadap kegelapan. Dan apabila itu hormon respon terhadap itu kegelapan, maksudnya dia kasih tahu badan kita, hormon tersebut kasih tahu badan kita untuk shutdown dan dia akan terus membuat proses penyembuhan semasa kita berehat. Kalau kita punya badan berada di dalam keadaan yang bercahaya, hormon lain yang akan bertindak dan menyebabkan kau punya badan akan activated supaya badan kau akan bekerja untuk kelangsungan hidup, begitu. So dia panggil ini sebagai circadian clock, circadian rhythm dalam badan kita. Itu sebabnya Tuhan cipta malam dan siang, sebab badan kita nih ada hormon yang akan memberi respon terhadap persekitaran dan di mana dia akan kasih rehat kau punya badan, kasih rehat kau punya mental, kasih rehat kau punya emosi supaya the next day kau akan lebih stabil untuk berurusan dengan apa saja jenis stres. That is important, itu penting. Kedua, di dalam badan kita ini kan selain daripada saya bercakap pasal circadian clock, circadian rhythm, pasal apa hormon-hormon yang terlibat apabila mau kasih rehat kita, ada satu hormon yang saya mau para peserta tahu, dia panggil sebagai hormon kortisol. Oke, hormon kortisol ini sangat terkenal dalam kesehatan mental. Itu sebabnya kalau orang yang ada stres, ada anxiety, ada depression, kita akan ambil peduli sama ini hormon kortisol, sebab ini hormon kortisol adalah satu-satunya hormon yang akan teraktivate sendiri di dalam badan kita tanpa kamu sadar setiap kali kamu stres. Setiap kali kita stres, sendiri itu dia activated. Itu kortisol akan terlerai sendiri. Every time kau stres, dia lerai. Every time badan kau rasa macam kepenatan, dia akan kasih lerai. Maksudnya badan kita ini membaca stres dalam banyak keadaan tanpa kita sadar. Antaranya ialah kelaparan. Kedua, bila kau terlalu penat secara fizikal. Ketiga, 4, bila kau terlalu stres dalam beremosi. Itu semua adalah stres yang dibaca oleh badan dan dia akan kasih lerai itu hormon kortisol ataupun hormon stres dan badan kau akan bereaksi terhadap badan kau sendiri untuk protect kau punya badan supaya tidak rosak. Sebab itu adalah fungsi kortisol. Dia kena lerai untuk lindung kau punya badan supaya tidak damage. Oke? Apa efek apabila ini kortisol kena lerai? Banyak efek dia. Dia punya fungsi adalah untuk kasih meminimakan ataupun menurunkan kau punya level of apa dia panggil metabolism. Contoh, kalau kau sangat-sangat stres kan, otomatis kau punya level pembakaran penggunaan tenaga akan menurun. Arahan siapa? Arahan kortisol.
Contoh lagi, bila kau stres, otomatis kau punya sistem penghadaman akan menurun dia punya prestasi. Kenapa? Arahan kortisol. Sebab dia tidak mau badan kau overuse untuk aktiviti-aktiviti yang seterusnya. Dia kasih turun kau punya, dia macam kasih turun itu kadar penggunaan tenaga supaya badan kau tidak rosak. That is very good about cortisol. Cuma masalah sama kortisol ini ialah apabila dia terlebih dileraikan. Itu sangat-sangat bahaya. Kenapa? Sebab apabila terlalu banyak dileraikan, dalam arti kata yang lain, kenapa dia banyak dileraikan ialah kau terlalu banyak stres dan kau tidak urus. Kan? Betul kan? Jadi kau tidak urus kau punya stres, maksudnya proses rembesan kortisol itu berlaku tanpa kawalan. Keluar sejak 1 hari kau stres, 1 minggu kau stres, rilis. Tidak payah kau kasih tahu kau stres. Kau tidak cukup tidur sejak pun, badan kau akan kasih tahu bahwa kau sedang stres. Jadi itu hormon akan rilis. Bila dia sudah rilis begitu banyak, kesan-kesan dia adalah badan kau akan start sakit di bahagian belakang. Lepas tu kau punya badan rasa macam ada kebas-kebas, kau pegang-pegang kadang-kadang pun kau tidak boleh rasa. Lepas tu ada keadaan-keadaan kau akan rasa macam kau punya sistem penghadaman makin terjejas. Kadang kau tidak pergi tandas selama 1 minggu, 2 minggu. Sebab kau stres, sebab itu adalah kesan kortisol. Dan yang tidak bagus lagi pasal ini kortisol ialah dia start kasih kau gastrik. Sebab kortisol adalah acidic kalau dirembeskan terlalu banyak. Lepas tu yang tidak bagus lagi pasal kortisol ini ialah bila terlalu banyak sudah, dia akan kasih activate kau punya badan untuk sentiasa alert ataupun activated untuk sentiasa berfikir. Dan menyebabkan bila kau tidur pun kau rasa macam otak kau masih lagi. Kau tidur pun masih lagi kau sedang main PUBG contohnya. Masih lagi kau sedang timbak-timbak di Erangel contohnya. Because kau tidak boleh shut down kau punya brain, otak, sebab itu rembesan kortisol yang tidak terkawal sudah. Jadi bila maksudnya badan kau sudah terbiasa, body clock kau akan rosak. Artinya kau tidak boleh tidur dengan bagus, kau tidak boleh tidur pada masa yang kau sepatutnya tidur. Lepas tu kau start ada itu perasaan-perasaan yang pelik-pelik. Tiba-tiba kau punya badan berdebar-debar tanpa sebab, walaupun dalam keadaan kau bagus. Lepas tu ada satu lubang di dalam jantung kau yang kau tidak boleh explain. Kau saja faham. Bila kau cakap sama orang, tidak yang faham. Lepas tu kau rasa pandai seram sejuk. Itu semua adalah akibat daripada kortisol yang telah terlerai dan tidak terkawal sudah. Dia akan rilis pada bila-bila masa dia suka saja, because dia sudah rosak. Dia punya tuning itu sudah tidak stabil sudah. So bila antara lain ialah ada masa-masa kau akan rasa macam sejuk-sejuk separuh badan, berpeluh tapak tangan tanpa kau sedar, lemati. Lepas tu kau pandai sesak nafas, tarik-tarik pun kau tidak boleh tarik, menyebabkan kau rasa macam, saya boleh hidup kayaknya, saya mau mati ini. Jadi bila kau sudah ada simptom-simptom seperti berikut, kau akan rasa macam, alamak matilah. So di sana akan start itu attack anxiety. Anxiety ini ialah kebimbangan melampau-lampau tanpa sebab yang khusus, ya. Dan semua simptom-simptom fizikal itu semakin hari semakin ketara, dan kau akan rasa sangat alert. Maksudnya kau sangat-sangat perasan dengan perubahan tersebut. Sikit saja kau rasa pun kau rasa macam, kena serang lagi balik. Sikit saja kau kena activate pun, saya kena serang lagi balik. Dan kebanyakan orang yang ada ini symptoms, diorang selalunya akan rasa ini symptom sewaktu petang, paling teruk. Pagi ada juga, tengah hari ada juga, tetapi waktu petang-petang, mau pukul 5, mau pukul 6. Kenapa? Sebab badan kita meleraikan ada beberapa lagi jenis hormon, sebab dia mau bersedia untuk shutdown. Sebab hormon kita ini reacted sama cahaya kan, saya bilang. So petang-petang itu cahaya matahari akan shutdown, akan turun, jadi kau punya badan pun meleraikan another kind of hormon, sejenis hormon yang lain, dan menyebabkan bila dia bertembung dengan ini kortisol, kau akan rasa itu benda makin teruk. Maksud saya itu simptom menyerang.
Begitu, because dia ada pertembungan ini kemurungan dan sebagainya. So ini ini kamu boleh baca. Saya sudah kasih. Oke, ini pun saya sudah cakap tadi. Saya sentuh sedikit lagi lah. Siapa-siapa yang rasa-rasa mau tahu macam mana kamu orang ataupun kita semua ini ada masalah ketidakstabilan kesehatan mental. Sebab kita tidak mau cakap yang asal kau tidak stabil mental kau gila. Tiada itu, salah atau persepsi itu. Kau gila hanya apabila kau hilang fungsi, hilang apapun kau tidak mau, mandi pun tidak mau. Saya pernah handle banyak case depression, memang sudah berbulan-bulan tidak cuci kain. Saya sudah handle anxiety yang memang sudah masuk dalam masalah masalah penyakit mental yang memang sudah hilang fungsi, tidak kenal ahli keluarga. Itu yang kita panggil sebagai masalah mengalami masalah penyakit mental. Selagi kamu belum hilang fungsi, maksudnya kita semua lalui. Contoh, masalah kesehatan mental yang paling biasa ialah cepat marah. Sikit-sikit berukan. Kedua, cepat sensitif. Sikit-sikit menangis, sikit-sikit ini, sikit-sikit itu kan. Lepas tu kalau dulu kau ada hobi, kau start tidak mau berapa terlibat dengan kau punya hobi. Lepas tu tidak mau bercakap sama orang. Itu adalah contoh-contoh yang paling biasa lah. Tanda fizikal saya sudah kasih tahu tadi, so itu saya tidak mau sentuh sudah. Jadi yang paling cepat kamu mau tahu sama ada kau ada masalah kesehatan mental adalah tanda fizikal yang saya ajar tadi, berdebar-debar, kebas-kebas dan sebagainya, sejuk-sejuk, ada gastrik, itu adalah simptom fizikal. Kedua ialah simptom psychological, bermakna kau punya emosi semua soal dan juga pikiran kamu banyak negatif. Itu contoh cara mau tahu sama ada kita stabil ataupun tidak ya. Oke, kesan dia itu saya tidak payah cakap lah, siapa-siapa yang ada masalah kesehatan mental memang tidak minat untuk melakukan apa-apa aktiviti lah, memang terjejaskan. Oke, sekarang saya mau masuk terus bahagian apa yang kita mau buat. Apa yang kita mau buat. Senang saja. Cara yang pertama ialah teknik regulasi emosi. Teknik regulasi ini senang saja. Kau rasa kau penat? Kalau kau rasa kau penat, kau rehat. Jangan bila kau rasa kau penat, tabah juga mau membuktikan kepada persekitaran kau yang kau hebat dan kau mampu buat. Tidak, badan kau tidak ampun. Kau ada ampun lah, tapi badan kau tidak ampun punya. Kalau dia bilang kau perlu rehat, tapi kau abaikan, dia akan bagi kau warning lain, dia kasih kau berdebar-debar, dia kasih kau simptom-simptom lain yang supaya kau tidak boleh tolerate sudah. Kan, baru masa itu baru kau mau cakap sama diri sendiri, baru tahu. So, oke, bila kau mau regulate kau punya diri sendiri ini, bila kau rasa kau penat, sama ada penat mental, penat emosi, dan penat physical, apa yang kau perlu ialah take your time. Ambil masa rehat. Kau rehat, sama ada kau mau rehat dengan cara bersendirian, boleh juga, atau kamu berehat, beriadah bersama keluarga, bercakap sama keluarga, membawang sama keluarga, itu juga diambil kira sebagai rehat. Dalam terapi counseling kan, ataupun dalam terapi psikologi, ada beberapa yang dianggap juga sebagai rawatan tanpa melibatkan obat. Satu ialah teknik pernafasan, nanti saya akan ajar. Kedua ialah teknik menggunakan seni melukis mewarna, juga dianggap sebagai terapi yang mana boleh merawat kau punya ketidakstabilan emosi. Yang paling senang dan percuma lagi ialah ketawa. Sebab ketawa memang sudah diiktiraf sebagai satu terapi yang paling powerful untuk mengurus kesehatan mental. Kenapa? Sebab apabila kita ketawa, ada satu hormon, apapun pasal hormon lah, ada satu hormon yang akan terlerai, dia panggil sebagai endorfin. Semasa kita ketawa akan terlerai. Ini endorfin akan keluar, akan terlerai juga semasa kita bersenam untuk mengeluarkan peluh. Ada dua keadaan lah, banyak lagi keadaan sebenarnya, tapi yang paling dekat sama kita ialah ketawa dan juga exercise. Jadi siapa yang malas exercise, kamu boleh guna kaedah ketawa untuk kasih rilis itu endorfin. Dan bila kamu
rilis ini endorfin, kau akan rasa sangat peaceful. Sebab itulah peranan itu endorfin. Dia adalah nenang yang memang Tuhan sudah bagi di dalam badan kita. Cuma mau activate saja. Oke, macam mana ini endorfin punya efek? Sama macam efek morfin. Tahu kan, Dada, morfin? Morfin daripada perkataan endorfin, sebenarnya origin dia adalah daripada endorfin, di mana ini morfin karena reka bentuk untuk kau rasa gembira dan kau rasa sangat tenang dan kau rasa macam bahagia. Tapi sebenarnya efek itu morfin sudah ada badan kita memang semula jadi, tapi kita perlu kasih activate dia dengan cara yang saya cakap tadi, ketawa, exercise, dia panggil sebagai endorfin. Daripada kau makan dada, bagus kau kasih activate ini endorfin kan. Oke, untuk regulate kita punya emosi juga, bila kau berehat, kau penat, kau berehat, kau boleh ketawa sama kau punya keluarga, kau mesti perlu ada waktu untuk tidur. Ini penting. Ramai orang mengabaikan tidur. Dia bilang saya punya emosi stabil, saya tidak ada masalah, saya bercakap dengan keluarga dan sebagainya. Saya exercise, bla bla bla. End up dia mati awal. Kenapa? Tidak cukup tidur. Kalau kamu tengok kajian-kajian lepas pasal pengurusan kesehatan mental, individu yang ada kehidupan yang bagus macam mana sekalipun, kalau kau tidak boleh dapat minimum 7 jam hingga 9 jam tidur bagi orang dewasa, kau punya umur tetap pendek. Minta maaf. So tidur sangat penting. Selain untuk mengurus, menjaga kau punya, menjamin kau punya kesejahteraan mental, dia juga dapat kasih panjang kau punya lifespan. Kenapa? Sebab masa tidurlah banyak proses healing berlaku di dalam badan kau. That's why tidur adalah penting. So, ini pengurusan tidur, senang saja. Kau setiap manusia perlu strict terhadap tidur masing-masing. Contoh, kalau saya contohlah pukul 11 saya mesti tidur. Anak-anak kita pukul 8 wajib tidur. Itu tiada boleh runding punya. Anak-anak tidur pukul 8. Contohlah. So budak-budak dia punya masa tidur 10 hingga 12 jam. 10 jam paling kurang, 12 jam hingga 13 jam maksimum budak-budak. Remaja dia punya tempo tidur 8 jam hingga 10 jam. Oke, sebab kenapa dia perlu panjang sedikit? Sebab dia perlu banyak proses untuk memperkembangkan kau punya otak. Sebab remaja nih dia punya otak belum fully develop, belum sepenuhnya terbentuk. That's why orang-orang yang bijak adalah apabila dia punya brain ataupun dia punya dia punya otak itu sudah lengkap. Tapi masa masih remaja ini dia masih lagi sedang terbentuk, berkembang. That's why pendek sikit akal ini remaja-remaja, sebab dia belum fully develop. Jadi kau tidak boleh kasih salah ini remaja-remaja bila dia orang punya pemikiran itu masih bersifat jangka pendek, masih pendek akal. Sebab ada keadaan-keadaan dia tidak boleh sampai seperti mana orang dewasa berfikir. Kenapa begitu? Sebab otak diorang belum lengkap develop, belum lengkap terbentuk. Itu sebabnya kenapa ada akta dia buat budak 21 tahun ke bawah masih di bawah tanggungjawab ibu bapa. Kenapa? Sebab menurut teori remaja manusia dewasa manusia punya otak ini sepenuhnya dapat digunakan dengan baik bermula umur 21 tahun dan ke atas. That's why kenapa undang-undang melindungi di bawah 21 tahun, sebab di bawah 21 tahun ada keputusan-keputusan yang dibuat oleh individu tersebut masih bersifat jangka pendek. Jadi tiada juga masalah kalau dia mau buat keputusan, sebab pengalaman sentiasa mengajar kita untuk belajarlah lebih bagus, begitu kan. Tetapi ya begitulah dia punya secara teori lah, begitu kan. Oke. Jadi mau strict lah, masing-masing mau strict pasal tidur. Tidak peduli kita main PUBG sampai 5-6 jam, sebab PUBG juga sudah dijadikan sebagai salah satu kerja ataupun kerjaya dalam pekerjaan. Bermain PUBG sebagai kerja ataupun pekerjaan juga tidak ada masalah. Yang penting bila kau bekerja sebagai pemain PUBG profesional, jangan lupa rehat.
Dia mesti kau mesti treat kau punya career sebagai pemain PUBG itu secara profesional. Maksudnya masa tidur tuh kau kena treat juga itu adalah masa tidur kau, begitu. Dalam arti kata yang lain, kita tidak menyalahgunakan apa-apa aktiviti seharian kita untuk rebut ataupun untuk menyalahgunakan kau punya masa yang tidur itu untuk benda-benda yang lain. Right? Ini nanti saya boleh share sama kamu. Oke, activity recharge. Banyak kita nih tidak berapa peduli pasal ini recharge. Ini recharge ini ialah me time. Me time ini contoh masing-masing kita contoh kalau kita sudah terlampau sibuk sama manusia mahrin di luar sana, kau rasa pada satu hari kau rasa kau kepenatan betul dan kau merasa mau bersendirian, buat. Sebab itu juga termasuk di dalam kaedah menguruskan kesehatan mental. Ya, jadi kalau contoh aktiviti-aktiviti yang kamu boleh buat seperti yang di depan, cobalah spend masa untuk diri sendiri. Kalau yang bercinta tuh kan kadang-kadang dia terlepas pandang benda-benda me time ini sebab dia berkorban untuk cinta dia. Sedangkan apabila kita mampu berbuat seperti ini, kamu punya hubungan lebih sihat, bukan seket sejak kan sama kau punya pasangan begitu. Kita mesti mau ada juga masa-masa seperti ini untuk diri sendiri ya. Alright. Teknik mindfulness, ini kita selalu buat lah. Ini kita selalu buat. Ini ialah apabila kau sudah satu hari berurusan sama kehidupan kau, tiba-tiba waktu malam, pukul 9 malam, tiba-tiba kau macam termenung sendiri, apa saya buat nih hari ya? Oke, kasih itu sakit hati ke dia. Dia mau on refleksi, mau refleks sendiri apa yang saya sudah buat, macam mana saya bercakap sama orang. Sebab teknik mindfulness ini kan bila kita buat, kita boleh lihat di belakang, kita boleh lihat di depan untuk memperbaiki diri kita. Kan? So, masa teknik mindfulness ini kita boleh merayau-rayau di dalam diri kita sendiri. Kau bolehlah merayau lah, ikut suka badan kau, ambillah masa dalam 15 menit kau merayau-rayau ikut suka badan. Di mana kau mau merayau terpulang, di masa depan, di masa belakang, ataupun sekarang kau mau merayau, go ahead, tidak masalah. Sebab kenapa ini penting? Sebab ini dapat meletakkan diri kau untuk berpijak di bumi yang nyata dan kau dapat memperbaiki kau punya kekurangan-kekurangan, kan? Oke. Ini nanti saya akan share. Sebab sekiranya ada orang-orang yang kita jumpa, saya lah sendiri jumpa di dalam terapi saya kan, orang-orang sejenis yang sangat yakin tinggi dan tiada kesadaran diri. Dia yakin saja tapi dia tidak tengok orang lain, dia tengok yang diri dia saja. Dia tidak tengok persekitaran, dia tidak evaluate diri dia, yang dia tahu dia syok sendiri saja. So perlu juga kita buat ini penting. Oke, ini adalah teknik pernafasan. Ini sangat penting. Apabila kamu tidak boleh tidur, kamu sudah teraktivate atau sudah mengaktifkan ini kortisol dalam badan kamu, dan dia sudah bukan saja sudah teraktif tetapi sudah rusak sedikit dia punya tuning. Tidak apa, kita boleh kasih tune dia dalam tempo 3 hingga 6 bulan. Tune balik proses kortisol berfungsi, tune balik kita punya proses hormon bereaksi dalam badan kita, supaya simptom-simptom serangan fisikal semakin hari yang makin ketara itu semakin hari semakin. Jadi salah satu cara yang paling efektif tanpa melibatkan obat, sebab kebanyakan pesakit-pesakit saya tidak mau makan obat, terutama anxiety, sebab bila dia makan obat dia takut ada masalah lain lagi timbul. So kita tidak offer dia obat, tapi kita offer dia preskripsi pengurusan pernafasan. Senang saja kau boleh buat ini benda masa duduk, masa tidur, masa berdiri, atau apa-apa bila masa kau suka. Ataupun masa kau kena serang panik di shopping mall, boleh, kau tiada halangan. So cara dia senang saja, teknik daripada pernafasan hidung.
Dari hidung tarik nafas 4 saat. 1, 2, 3, 4. Tahan di atas. Mesti mau tahan lah. 1, 2, 3, 4 saat. Hembus dari mulut 8 saat. Pelan-pelan sampai badan kau rasa habis. Tahan lagi. Ada soalan. Ya, boleh. Boleh? Boleh, silakan. Nanti saya pikir dulu Oke. Jadi saya teruskan. Sudah habis 4 saat lagi. 1, 2, 3, 4. Itu baru dianggap sebagai satu round. Untuk bantu kau tidur, kau mesti ulang dalam kiraan 30 kali dan ke atas. Atau sehingga bila kau tertidur. Saya kasih tengok kamu satu slide. Macam mana saya punya passion. Salah. Macam mana saya punya passion. Sangat-sangat gembira dengan ini teknik pernafasan dan akhirnya dia punya simptom hilang ataupun terurus. Saya kasih tengok kamu Sekejap. Oke, ada siapa-siapa yang di tempat sekarang ini yang pernah ada pengalaman kena serang anxiety kah? Oke, kepada semua peserta jika ada apa-apa persoalan ataupun kemusykilan boleh bertanya terus kepada kita punya speaker pada malam ini. Mana tahu ada yang pernah mengalami sendiri Habis sudah juga nih. mental terganggu akibat stres kah ataupun apa-apa perkara. Jadi tuan-tuan boleh bertanya terus kepada kita punya pakar pada malam ini. Oke, sekarang coba kamu buat dulu lah ini. Oke, kamu nampak screen saya sekarang? Nampak. Pasal sleep record, nampak? Ya. Nampak. Oke, kalau ini adalah salah satu saya punya pesakit yang ada anxiety. Dia sudah ada anxiety sejak dia di university lagi. Jadi dia punya anxiety ini sangat-sangat teruk. Dia selalu kena serang berdebar-debar melampau pada bila-bila masa dalam satu hari. Dan ini sudah berlaku selama bertahun-tahun tapi dia tidak urus dengan bagus. Pada satu hari dia tidak tahan, dia pergi klinik kesehatan dan dia kena rujuk kepada saya pada tahun 2017 untuk case ini Kemudian dia dalam tempo 3 hingga 6 bulan dia punya simptom terurus sebab kami jaga tidur saja kami jaga dan dia punya simptom makin lama makin berkurang dan terurus. Tapi ini yang masalah sama ini anxiety ini, katalah kau sudah urus kau punya anxiety dan simptom dengan bagus tahun 2017, tidak bermakna kau tidak akan kena serang lagi pada tahun-tahun berikutnya kalau kau tidak kekalkan kau punya cara hidup yang sejahtera. So pada tahun 2019 ini passion saya kena attack lagi balik. Okay? So ini bulan Mei 2019 punya cerita yang saya akan kongsi sama kamu. Ada satu benda trigger dia. Ini event. Event artinya dia sudah kerja ini, and masa dia di tempat kerja dia tiba-tiba dia sangat-sangat stres pada beberapa minggu dan berlakulah sesuatu kejadian dan dia ada balik ini simptom. Kemudian pada 25 hari bulan 5, kalau kamu nampak sini yang saya tanda, dia pergi klinik kesehatan dan dia diberi obat untuk relax. Dan malam itu dia boleh tidur 8 jam. Walau bagaimanapun, the next day dia balik kepada pattern asal, dia hanya boleh tidur 3 jam, 5 jam ini dengan bantuan obat dan 1,5 jam. Kemudian 29 hari bulan dia start sesi dengan saya. Terus kami activate balik untuk buat teknik pernafasan untuk membantu dia tidur. Saya tidak guna teknik lain, teknik ubah cara berpikir, teknik ubah cara beremosi, tiada. Hanya tidur sahaja. So kita kasih selesai satu-satu lah, contoh. So kami kasih selesai satu-satu, yang kami kasih selesai pertama adalah kasih rehat dia dulu, yaitu mengurus tidur. So kita buat teknik pernafasan dan dia boleh improve tidur pergi 4 jam, lepas tu 8 jam,
bulan Jun 7 jam, 5 jam, bla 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 bla. Kamu tengok semasa dia dalam proses memperbaiki balik dia punya tidur, itu simptom-simptom anxiety masih ada. Nampak kan? Dia masih lagi ada ini perasaan mempersoalkan pasal diri dia, mempersoalkan pasal kenapa semua ini berlaku sama dia, kenapa dia negatif, kenapa begini, kenapa saya perlu, kenapa. Semua pasal mempersoalkan diri sendiri. Sebab itu adalah cara anxiety berfikir. Kemudian pada minggu yang ketiga, minggu kedua, selepas dia buat ini teknik pernafasan untuk bantu dia tidur, tiba-tiba ada 3 hari itu dia start sudah boleh terima, saya makin rasa oke pula. Tapi 3 hari saja, berbanding tahun-tahun sebelumnya, semua negatif hari-hari. Aguing ini hari-hari, tiada ampun. Tapi tiba-tiba selepas beberapa tahun, selepas 3 minggu, kita buat ini teknik, tiba-tiba muncul 3 hari ini dia boleh terima diri dia. Mula sudah ada emosi-emosi yang positif. Nampak kan? Kemudian 11 hari bulan dia ada sesi balik dengan saya. And then hari yang berikutnya dia kena serang lagi. Tapi yang bagus dia mula sudah ada beberapa hari yang stabil, 16 hari bulan, 17 hari bulan. Dan tiba-tiba improve lagi. Daripada 3 hari dia positif, tiba-tiba 2 minggu dia boleh positif. Dan dia hanya kena serang simptom-simptom anxiety dalam 2 hari. Lepas tu dia oke 2 hari, serang balik 1 hari, terus dia oke berhari-hari. So nampakkah dia punya perkembangan di sana? Nampak kan? Ya. Jadi bila kita sudah ada ini dalam tempoh 3 bulan ini, kamu nampak dengan ketara bahwa dia punya serangan itu dalam 1 minggu tinggal 1 kali. Kalau ada pun dia kena serang yang manageable, boleh diurus. Dan dalam tempo 6 bulan, bulan ke-6 itu dia hanya kena serang dalam 1-2 kali 1 bulan saja, tetapi dia boleh urus. Dan bulan ke-6 dia discharge daripada klinik saya. So, ini teknik hanya urus tidur sahaja dan dia boleh mengurus kamu punya kamu punya masalah anxiety, kan? So ini adalah simptom-simptom yang dia ada semasa dia ada itu anxiety. Nampak kan? Memang inilah dia punya lifestyle lah sebelum itu, kan? Dia pernah coba mencederakan diri lagi, pernah terfikir mau bunuh diri. Beginilah semua ini, kan? Ini adalah dia punya keputusan kesehatan mental lah, masa dia akan rujuk sama saya. Iya, Puan. Iya. Puan Elianti, Iya, saya ada boleh saya bantu. beberapa soalan. Mhm. Mungkin cuma 1 soalan lah barangkali. Tapi dari tadi saya follow ini ceramah daripada hormon kortisol lepas semua tadi itu kan, yang mental mana semua yang boleh menyebabkan gila. Lepas itu cara-cara dia untuk mau atasi ini dari segi tidur yang betul lepas semua itu kan? Atau betul? Oke, saya ada beberapa soalan. Setiap manusia nih kita dibagi tugas yang berlainan. Contoh macam saya kenalkan diri saya Denny Lau, bertugas sebagai anggota PDRM. Oke. Di mana tugas saya nih selalunya bermain dengan mentality. Oke. Gitu kan. Jadi kita di dalam PDRM mungkin saya akan share sedikit penugasan saya yang dimana perlu kami uji dia punya mental tahap sampai mana kan, sampai boleh menyebabkan dia cedera sedikit di tubuh badan apa semua. Jadi dengan tidur yang tidak cukup. Jadi itu macam mana kita mau itu boleh dikirakan mental juga kah? Apa maksud ini yang dia panggil sebagai ketidakstabilan lah bukan penyakit ya? Bukan penyakit. Yang penting kita boleh membezakan apa itu masalah kesehatan mental dan apa itu penyakit mental. Masalah kesehatan mental ialah apabila kau tidak berjaya mengawal emosi kau seperti marah, cepat menyampah, macam yang kehidupan kita hari-hari. Masalah untuk penyakit mental ini adalah
bila seseorang individu itu dia punya keadaan ialah dia hilang fungsi langsung, tidak boleh dia tidak tahu orang, tidak kenal orang, kira macam penyakit mental lah yang akan gila lah itu. Saya tidak mau cakap tuh perkataan sebab stigma kan, tapi saya terpaksa cakap juga lah untuk kasih paham. So bila kau sudah masuk itu kategori ada penyakit mental, maksudnya kau perlu rawatan lanjut untuk membantu kau ke arah kestabilan. Dan untuk makluman kita semua, banyak orang yang bilang bila kau ada penyakit mental kau tidak akan sembuh. Persepsi itu salah, sebab dalam konteks merawat pesakit mental ini, rawatan itu sebenarnya adalah untuk mengembalikan kefungsian individu secara maksimum. Maksudnya bila dia sudah habis rawatan ataupun masih meneruskan rawatan, sekurang-kurangnya dia boleh buat benda-benda asas ataupun fungsi asas seperti membersihkan diri, cuci kain, cuci piring, boleh berkomunikasi dengan kita dengan baik, dia boleh membuat pertimbangan dan boleh bekerja. Itu adalah dipanggil sebagai fungsi asas. Tapi kalau kau sudah tidak boleh buat semua ini fungsi asas, maksudnya kau ada penyakit mental. Jadi itulah cara kita melihat persekitaran kita. Tapi kalau dia bilang sekadar macam sianu marah, sianu meguhad, ataupun sianu itu berukon, ataupun sianu itu terlampau sedih, terlampau menangis, lepas itu begini begitu, itu hanya kita kategorikan mempunyai masalah mental saja. Maksudnya kita tidak berjaya mengurus mental kita dengan baik dalam kehidupan kita sehari-hari. Adakah saya menjawab Encik Denny? Dan untuk makluman juga kepada orang-orang yang kerja shift, ini penting. Contoh macam di hospital dan PDRM juga dia ada ini konsep kerja shift kan. Ramai orang-orang yang bekerja shift ini dia terlepas pandang dan terambil kesempatan tanpa sengaja tentang masa tidur dia. Saya ambil contoh. Bila kau bekerja waktu malam, maksudnya kau bekerja berapa jam itu? Ada itu jam-jam dia kan, 7 jam, 8 jam kan. Kalau kau kerja malam, bermakna masa tidur kau ialah waktu siang. Betul? Tapi bila kau bekerja, bila kau patut rehat waktu siang itu, kebanyakan orang-orang yang kerja shift tidak tidur waktu siang untuk rehat. Apa dia buat? Dia pergi shopping, dia pergi buat aktiviti harian macam biasa. Tapi masalahnya dia kerja lagi malam begitu. Arti kata yang lain ialah apabila kau kerja shift, kau mesti mau hormat masa tidur kau apapun berlaku. Katalah kau kerja malam, masa tidur kau kena hormat. Biarpun dia siang. So apa kau perlu buat? Kau tutup semua jendela kau, tutup semua lampu, kau tidur. Seakan-akan kau tidur waktu malam. Dipanggil sebagai menghormati masa tidur. Kebanyakan orang-orang kerja shift dia terlepas pandang ini. That's why dia kebanyakan orang-orang yang biasa kerja shift ini kan kadang-kadang macam bukan semua, tapi ada keadaan-keadaan dia macam merasa bingung sikit masa mau bekerja. Because dia terambil masa tidur itu untuk buat aktiviti harian kan. So ada soalan lain? Saya harap saya menjawab ya Cik Denny. Okey, Puan Elianti, saya ada satu soalan. Ya, silakan. Saya sendiri pun ada soalan. Okey, kita berbalik kepada kita punya inilah tajuk utama kita berkenaan dengan kita punya COVID-19. Jadi jika seseorang ataupun ahli keluarga kita yang kena dengan virus COVID-19 ni kan, jadi memang ahli keluarga yang lain ataupun diri kita sendiri akan menjadi stres kan. Kita akan jadi stres, kita tidak tahu apa yang membuat. Jadi macam mana cara-cara untuk kita supaya dapat menangani cara begitu tu untuk masalah. Okey. Pertama sekali kalau kita mau mengurus kesihatan mental kita, senang saja. Kau mesti mau tahu kau berdepan sama apa. Maksudnya kau ada pengetahuan pasal COVID. Contohlah. Sebab kebanyakan ini mental kita terjejas. Contoh, kau takut bila kau berdepan dengan ini COVID dan sebagainya. Kenapa? Because kita tidak ada cukup maklumat pasal ini COVID. Menyebabkan kau terikut-ikut untuk beremosi dan bereaksi berlebih-lebihan.
Kan, betul kan? Jadi salah satu cara yang paling mudah untuk kau urus kau punya emosi ialah kau mesti mau ada knowledge dulu, pengetahuan, sebelum kau merelakan diri kau untuk risau. Sebelum kau risau, kau kena ada pengetahuan dulu pasal apa yang kau lalui. Saya ambil contoh. Kau punya persekitaran semua karena ini penyakit COVID. Oke, tidak ada masalah. Tapi dia akan ada masalah apabila ini knowledge lah, contoh pengetahuan yang kita perlu tahu. Ini COVID akan ada masalah apabila individu yang kena ini COVID adalah individu yang ada resiko seperti darah tinggi, diabetik dan sebagainya, ada masalah kesehatan yang lain. Maksudnya resiko itu tinggi dan boleh meresikokan kau punya nyawa. Tapi sekiranya kita semua ini kena COVID dan kita tidak ada isu-isu seperti itu, maksudnya resiko kita terjejas nyawa adalah kurang. Dalam arti kata yang lain, kau kena COVID, kau tetap akan recover. Cuma ini untuk berurusan sama ini masalah COVID, bila kau kena ialah dia sangat-sangat leceh sebab dia dikategorikan sebagai penyakit berjangkit. So ada prosedur-prosedur yang kau perlu ikut, pastikan kau respect, hormat dan sebagainya. Dan kau tidak perlu risau apa-apa. Dan semasa kau berurusan dengan pasien COVID ini, kau mesti mau sangat-sangat relax seperti mana kau berurusan dengan penyakit-penyakit lain juga. Sama cuma ini COVID, kenapa kita rasa macam sedikit macam yang terumbang-ambing sebab COVID adalah penyakit yang baru wujud. Jadi kita belum familiar, kita belum biasa, kita belum by heart ini penyakit macam mana, dan kita masih lagi belum cukup pengetahuan untuk mengurus ini masalah, begitu. Apabila kita kena ataupun persekitaran kita kena. So, rule number 1, kena ada knowledge dulu. Kedua, kau mesti mau relax untuk mengurus ini masalah. Supaya kau boleh mengurus persekitaran kau dengan baik. Sebab bila kau panik atau bila kau risau banyak, tiada apa-apa yang kau dapat urus. Persekitaran kau tidak boleh urus, diri sendiri tidak terurus. So you need to be, kau kena tenang dulu sebelum menenangkan orang lain. Kan? Jadi itu 2 cara yang paling senang. Tapi kalau kau tidak tenang-tenang juga, guna teknik pernafasan yang saya kongsi tadi. Teknik deep breathing relaxation technique. Alright, so itu sangat-sangat bagus. Oke, kenapa teknik deep breathing relaxation penting? Oke, saya cerita kamu. Teknik deep breathing relaxation, dia punya fungsi adalah untuk memperlahankan kadar degupan jantung. Sebab kita banyak berpikir, kita banyak berespon secara emosi, banyak negatif sebab kita punya pikiran memproses sangat banyak benda dan kita kepenatan. Apa yang membantu kau punya otak memproses maklumat adalah oksigen. Ini oksigen ada di dalam darah, dan bila kau punya jantung berdebar dengan kencang, maksudnya itu peredaran darah akan cepat. Di dalam darah itu ada oksigen, dan banyak oksigen akan kena supply pergi otak, menyebabkan kau banyak berpikir dan kadang-kadang susah untuk shutdown kau punya otak. That's why deep breathing relaxation sangat-sangat terapeutik. Kenapa? Sebab bila kau buat teknik deep breathing, dia akan daripada laju akan memperlahankan kau punya kadar degupan jantung. Jadi bila dia sudah perlahan, kau punya peredaran darah pun akan makin perlahan dan relax. Badan kau akan ikut relax. So bila dia sudah relax itu peredaran darah, oksigen yang ada di dalam darah supply pergi otak pun akan mengurang. So bila kau itu oksigen supply mengurang, kau akan rasa macam sedikit tenang dan akhirnya kau akan mengantuk. That's why kalau kita mau bagi ini teknik deep breathing, untuk bekerja berapa kali saja kau boleh ulang. Kalau untuk tidur berapa kali kau boleh ulang. Contoh kalau kau mau bekerja, kau rasa tiba-tiba rasa macam kau stres betul, take 5 minutes begitu, pergi berketawaan sama orang, tidak boleh juga, tidak masalah. Atau kau mau buat teknik deep breathing, kau buat dalam kiraan 10. Kenapa kiraan 10? Atau sehingga kau relax, kalau kau buat berlebihan, kau akan sambung tidur di masa bekerja. So because in teknik memang sudah terbukti proven.
Oke, terima kasih. Saya rasa saya menjawab sudah lebih itu kan, Encik Russell. Ya, ya, ya betul Puan. Oke, begini Puan, kita ada juga Saya ada soalan last, Puan. Boleh saya Iya, silakan. soalan? Oke, Silakan. soalan Halo, apa apakah berlaku? saya diberi laluan untuk mengutarakan soalan? terus Denny, ya silakan. Silakan. Oke, begini. Saya ada soalan, mungkin ini soalan terakhir saya. Ya, sekarang kerajaan telah memperkenalkan vaksin kepada setiap kita ini kan. Jadi setiap kita akan terima vaksin itu mengikut apalah step by step lah kan. Jadi ada beberapa orang yang sudah terima vaksin ini, ada feedback daripada orang yang membuatkan orang jadi macam takut apa semua mau terima vaksin ini apa semua kan. Ya tahu lah sama ada ini luar tajuk atau tidak, tapi mungkin saya perlu soal juga nih. Oke. Orang takut mau terima vaksin yang dimana bila kita terima vaksin kita akan mengalami sakit kepala, apa semua macam-macam. Macam saya sendiri kan, saya sudah terima dos yang pertama, dalam beberapa hari, 2 hari macam tu saya berasa pening kepala, tidur tidak dapat tidur, apa semua. Jadi orang lain punya penerimaan untuk mau terima vaksin tu macam orang takut dia tidak mau apa semua. Ada itu macam mana tuh, mental juga kah tuh semua tuh? Maksudnya dia kurang pengetahuan lah. Sebab kau kurang pengetahuan memang akan menyebabkan kau anxiety ataupun kau bimbang kan, macam yang saya cakap tadi. Sama juga macam COVID. Apa-apa perkara yang berlaku di dalam kehidupan kita, dia bergantung kepada pengetahuan kau. Kalau kau cukup pengetahuan, memang itu kau boleh lalui dengan bagus. Contoh macam kami di kesehatan kan, kami sudah bersiap sedia bahwa apabila kau dapat dos pertama, kau akan ada simptom, tetapi ada juga keadaan-keadaan kau tidak akan ada simptom respon. Kemudian ada juga orang yang bila vaksin kali kedua, dos kedua, dia akan ada ini simptom. Tapi bila kau rasa bahwa itu adalah simptom yang biasa dilalui oleh semua orang dan kau memahami bahwa itu adalah normal, kau punya kerisauan pun akan berkurang. Maksudnya kau perlu ada knowledge ataupun pengetahuan terhadap ini vaksin juga. Dan kalau mau minta informasi, ini penting juga. Selalunya kita kan kalau mau dapat informasi kan kita tanya orang sebelah. Kau tidak cari orang yang betul untuk explain pasal ini benda, kan? So apa-apa dalam kehidupan kita, tidak dalam konteks kesehatan saja, tapi bila kau mau dapat informasi pasal apa-apa dalam kehidupan kamu, kita make sure kau dapat daripada sumber yang betul dan tepat. Orang sebelah kau tidak semestinya tahu. Mungkin pengalaman dia lain. Dia pernah melalui situasi yang sama, tapi tidak bermakna dia boleh sampaikan mengikut apa yang kau perlu. Jadi mau tidak mau kau kena cari first hand juga, supaya kau tidak 2 kali 3 kali tanya. Sebab 2 hingga 3 kali tanya pun buat kau anxiety juga. Kan tidak selesai masalah. So if you want to settle the problem, direct to the first hand yang boleh bagi kau informasi lah, begitu. Saya harap saya boleh telah menjawab soalan Encik Denny lah. Iya, harap soalan tu dijawab, Cik Denny. Terjawab. Terima kasih. Puan Elianti, sekarang ni di bahagian chat kita di sini ada lebih kurang dalam 2 soalan yang minta Puan untuk menjawab lah. Yang pertama daripada Esther Edat Sando, dia beritahu di sini, selamat malam Puan, saya ada pertanyaan. Adakah narsisistik itu adalah satu penyakit? Oke, terima kasih Esther atas soalan tersebut ya. Dia begini, narsisis ini adalah boleh dikategorikan sebagai penyakit kalau sekiranya narsisis tersebut telah menjejaskan fungsi asas kamu. Apa-apa pasal mental illness ataupun penyakit mental ialah berkenaan dengan kefungsian kita. Kalau dia tidak mengganggu kefungsian kau, maksudnya kau ada itu threat.
trait ataupun ada itu ciri-ciri sahaja. Dan selagi kau masih boleh berfungsi, maksudnya itu trait ataupun itu ciri-ciri masih boleh di-adjust. Oke, apa ini narsisis? Mungkin ada yang belum tahu apa ini narsisis. Narsisis ini ialah satu bentuk keadaan di mana kau ada obsesif ataupun ada obsession terhadap diri sendiri. Dia ada banyak bentuk ini narsisis. Salah satu contoh narsisis yang paling biasa kita dengar ialah apabila dia tidak nampak persekitaran dia nampak diri dia saja. Terlalu obses dengan diri sendiri sampai persekitaran ataupun orang lain ataupun apa-apa di persekitaran dia gelap. Apa-apa pasal diri kau. Nampak macam penting diri sikit, but that is the trait lah of ini narcissist. So dia akan menjadi penyakit apabila dia mengganggu fungsi ataupun rutin harian kamu, menyebabkan kau tidak dapat berfungsi dengan sejahtera di dalam sebuah community juga. Ataupun kau hilang fungsi terhadap diri sendiri, ada obsession sampai kau tidak dapat hidup dengan sejahtera. Yes, dia jadi sebagai penyakit. Anything to do with menjejaskan kefungsian individu adalah penyakit. Sama macam orang bilang ini seksual. Dia bilang sesetengah orang dia bilang dia ketagih seksual. Contoh dia bilang dia ketagih seksual. Tapi dia masih sebenarnya bila dia mungkin kekerapan dia melakukan hubungan seksual itu banyak, tapi sebenarnya pada bila melihat kepada dia punya fungsi harian tidak ada masalah, dan dia punya hubungan seksual itu tidak mengganggu pun dia punya rutin. Tidak dianggap sebagai masalah ketagihan seksual, kan? So it depends. Dan satu lagi yang penting ialah bila mau menyatakan bahwa seseorang itu ada itu penyakit ataupun tidak, hanya psikiatris boleh buat keputusan. Hanya psikiatris yang boleh bagi diagnosis. Counselor, psikologis tidak boleh bagi diagnosis. Hanya kami boleh menyenaraikan apa simptom-simptom yang individu ini lalui, dan kami bagi feedback kepada individu tersebut, dan sekiranya berlaku sesuatu yang menjejaskan kefungsian, kita akan refer kepada psikiatris untuk minta proper diagnosis. Itu cara kita manage kesehatan ini penyakit mental lah. Ya. Kedua, macam mana mau buat temuja? Sekejap. Saya selalu fikir pasal mati even someone itu tidak masalah. Oke, untuk Ebi, bukan Ebi saja ada ini isu sebenarnya. Banyak orang ada ini isu yang mana apabila kau berada dalam keadaan neutral tiba-tiba kau rasa mau mati. Itu adalah boleh dikatakan sebagai simptom-simptom, tetapi untuk memastikan betul-betul bahwa kau ada itu simptom sama ada anxiety, sebab fikir pasal mati ialah kerisauan ialah anxiety, kan? Tapi kita tidak dapat pastikan sama ada kau ada ini simptom ataupun tidak, sehingga kita buat ujian saringan kesehatan mental. Bukan penyakit mental ujian saringan kesehatan mental. Oke, jadi nanti mungkin saya akan bagi Encik Russell ini salinan saringan supaya masing-masing boleh buat ini saringan. Kalau kamu nampak kamu punya score itu ada yang tinggi, nanti kita boleh rujuk kamu kepada psikologis yang terdekat, kamu boleh jumpa, ataupun kamu gunakan balik ini teknik deep breathing, cukupkan tidur kamu dulu, and nanti kita buat adjustment yang lain-lain itulah, itu mau treatment lah. Oke, selamat malam Puan, macam mana mau buat temu janji sama Puan? Mesti ada referral letter kah? Oke, dia begini, untuk rujukan yang prosedur biasa, kau pergi saja mana-mana klinik kesehatan terdekat, bagi tahu kau akan jumpa dokter dulu, bayar sana, bayar berapa ringgit kah, baru jumpa dokter, bagi tahu tu dokter kau ada stres kah, kau ada ini simptom kah. Lepas tu kau akan kena bagi saringan kesehatan yang saya bagi tahu kepada si Ebi tadi. Kemudian diorang akan rujuk kamu kepada pegawai psikologi untuk rawatan yang berkaitan ataupun konsultasi yang berkaitan dengan kesehatan mental lah, ya.
Ya, oke. Jadi ada apa-apa lagi soalan? Ya, Oke, saya ada ada lagi soalan. nih. Di chat kita nih ada satu lagi soalan. Kalau macam contoh, saya ada suami yang bekerja, kadang-kadang operasi malam, terus kan saya tidak dapat berhenti pikir pasal oh ya, itu adalah simptom anxiety juga, tetapi untuk mengetahui kau punya tahap di mana, Puan Deborah, Del Cynthia, perlu buat ujian saringan kesehatan mental ya. So, bila kita sudah buat ujian saringan, baru kau akan nampak kau punya apa simptom yang sangat ketara kau ada, supaya kita boleh buat adjustment yang bersesuaian, begitulah ya. Oke, tadi siapa ingin bertanya? Ince Saya. Henry Salvedo ya. Ya, silakan. Ya, selamat malam Puan. Jadi Ya, so far yang saya dengar sebentar tadi kita bincang pasal pengurusan diri tentang tekanan stres nih kan. Jadi contoh, kalau saya ada kawan yang sedang stres, apa basic approach yang kita boleh buat sama tuh orang? Sebab kita tidak boleh datang-datang terus suruh dia, oke, kau tarik Tidur. nafas, hembus nafas, tidur. Tidak, kita boleh begitu kan. Jadi mungkin boleh share sedikit. Soalan yang basic baik. approach Mungkin yang kita boleh membantu kawan kita tuh. Betul. Ya. Oke, masalah sama orang ini kan ialah selagi dia tidak sedar diri sendiri, kau tidak akan dapat tolong. Prinsip pertama. Dan dia mesti ada awareness dulu, dia mesti sadar diri dulu yang dia ada masalah, baru dia boleh bantu diri sendiri. That's why kalau dalam konteks kami memberi terapi kan, contohlah, saya ada contoh ada rekan dokter yang mau rujuk diorang punya pasangan sebab pasangan diorang alkoholik. Contoh kau datang pergi rumah saya mau tolong treat dulu ini laki saya sebab dia tahu laki dia ada masalah. Lepas tu tidak tidur malam apa semua. Lepas tu macam selalu marah-marah. Kau tolong dulu saya, wife yang kasih tahu saya. Contoh apa saya boleh buat? Saya akan tanya dia punya wife. Kau punya suami sudikah terima saya punya rawatan? So, iya kan? So, dia akan tanya lagi suami dia bilang, saya tidak masalah. So, apa kau boleh buat? Tiada. Kesehatan mental perlu diri sendiri sadar dulu. Kecuali ini individu sudah hilang fungsi dan tidak boleh membuat pertimbangan, tiada daya menakul, tiada daya untuk berfikir, dan ahli keluarga perlu memainkan peranan. Oke, so apa yang kita boleh bantu dia ialah kau mungkin boleh belajar untuk membuat counseling secara dalam konsep persahabatan lah, contoh lah kita buat lakonan sekejap Ince Henry Soveldo, boleh ya? So katalah si Henry Soveldo ni ada masalah, tapi dia tidak sedar dia ada masalah. Saya yang ada masalah, contoh. Dia ada masalah, saya yang sedar. So mungkin saya akan bercerita sama dia. So itu ayat-ayat dan perkataan-perkataan kamu kena praktis lah. Sebab ayat-ayat untuk membantu kawan-kawan kita ini kena berhati-hati. Supaya dia punya sifat tidak judgmental. Sebab bila kau guna perkataan judgmental, orang terus tidak mau bercakap sama kau. Terus dia akan cakap, saya tidak masalah. Sebab cara kau cakap, perkataan-perkataan yang kau guna itu perkataan yang attacking ataupun judging kan. So mungkin perkataan-perkataan yang kau boleh guna adalah seperti begini. Contoh, Henry, cukup juga tidur kau? Contohlah. Dia bilang cukup juga malam ni nanti kau tengok-tengok kau punya tidur. Macam risau pula saya sama kau ni. Macam kau nampak macam kau mengambil berat. Tetapi kau tidak judge kan. Contoh kalau perkataan-perkataan judge ni, kau ni Henry macam kau ada masalah kau tidak cukup tidur kah? Terus kau cakap yang, kau sedarkah kau ada begini? Kau nampak kau ada ini simptom? Macam begitu adalah contoh perkataan-perkataan yang kau terus lantak dia satu kali yang dia ada masalah. Kebanyakan orang-orang yang ada mengalami ini situasi tidak akan mengaku Jadi ada teknik-teknik dia. Yang paling bagus lagi ialah kamu terus bagi dia itu saringan kesehatan mental. Mari ramai-ramai isi ini. So bila dia sudah tanda-tanda, biar kami yang akan buat assessment. So baru kita akan advise accordingly. Ya, Encik Henry Soveldo? Oke. Puan Elenti ada satu lagi daripada
chat nih, bagian chat. Jadi di sini ada soalannya. Baru-baru ini saya ada feel mau suicide sampai saya coba ambil Panadol, saya telan 4 biji sekaligus. Tangan saya bergegar sama coba mau kasih luka tangan. Saya rasa tiba-tiba begitu. Oke, ini untuk ini, kalau kamu rasa yang begini, nanti pergi sejak klinik-klinik kesehatan. Don't worry. Nanti kamu macam yang saya cakap tadi, jumpa dokter dulu, nanti dia akan refer kepada kita lah. So untuk yang sudah sampai ini fasa, dia di fasa awal mungkin kau ada beberapa simptom yang ketara tentang kemurungan, oke? Ataupun mungkin ada perkara-perkara yang kau tidak kasih settle, ataupun tiba-tiba kau wujud itu perasaan yang kosong dan kau rasa kau mau kau rasa yang ini saya ini masih hidup kah? Contoh, biasanya bila kau ada itu perasaan yang saya ini masih hidup kah? Coba kasih luka dulu. Oh, masih hidup pula. So bila kau ada itu keadaan-keadaan begitu kan, itu adalah normal sekiranya kau ada itu simptom. Simptom apa? Simptom yang kita akan ketahui selepas kau buat itu ujian saringan kesehatan mental ya, soho. So jangan kasih lambat-lambat, ini perlu cepat sebab kita tidak mau, sebab next stage after ini ialah cubaan untuk untuk end your life, something begitu. Jadi kita mau elak yang begitu, don't worry, kita akan bantu kau untuk supaya kau ada pengetahuan untuk mengurus simptom-simptom yang kau rasa. Yang simptom maksudnya perasaan yang kau tiba-tiba rasa begitu tuh, ada teknik dia untuk kau urus ya. Jadi nanti cepat-cepat pergi klinik kesehatan atau berhubung dengan saya selepas ini. So Lovely, selamat malam Puan, selamat malam Puan Lovely. Macam mana mau jadi kurang sensitif dengan apa orang cakap pasal diri kita? Sebab kalau jadi sensitif, saya boleh jadi anxiety dan terus fikir yang lain-lain terus. Oke, ini kita mau buat adjustment sedikit lah. Perlu ikut terapi bersama-sama dengan saya ataupun psikologis yang lain. Sebab kita mau buat sedikit adjustment dari sudut mindset. Sebab sensitivity ini terutama bila ada orang cakap pasal diri kita ini, dia ada kaitan dengan cara kita memproses sesuatu maklumat yang sampai kepada kita. Cara kita mempersepsikan sesuatu yang datang kepada kita. It has something to do with your mentality ataupun cara kau bereaksi terhadap persekitaran lah. So itu kita perlu buat adjustment. Itu kena itu ada treatment yang lain lagi. Of course, bila kau ada ini benda keadaan seperti ini, dia akan lead kepada anxiety, which is normal. So ini pun boleh teruskan menghubungi saya lah selepas ini. Oke, siapa tuh Puan Lovely itu kan? Oke, jadi Puan Lovely, betul. kita lebih kurang ada dalam 5 menit saja lagi. Kalau ada apa-apa soalan yang mau ditanya terus kepada kita punya speaker pada malam ini, boleh terus ajukan di sini ataupun dalam chat kita. Oke, kita lebih kurang ada 5 menit saja lagi. Jadi pesanan terakhir daripada kita punya speaker kepada orang yang di luar sana ataupun kita punya para peserta, macam mana diorang untuk handle diri diorang sendiri pada musim-musim pandemik ini beginilah. Oke. Seperti yang saya sudah kongsi tadi bahwa ini semasa pandemik ini, semasa berkuarantin, aktiviti kita semakin berkurang, terutama melibatkan aktiviti di luar rumah. Jadi apa yang kita perlu persiapkan diri kita ialah kau kena belajar untuk menyesuaikan diri beraktiviti di rumah. Yang penting kau tidak bagi ruang kepada diri kau untuk termenung terlalu lama. Sebab termenung terlalu lama boleh lead kepada another kind of mental health. Contoh, bila kau termenung terlalu lama, kau akan ada tendensi untuk tidur. Kalau bukan tidur, makan. Tidur, makan. So, bila kau terlalu banyak berbuat begitu, tidur berlebihan, melebihi 9 jam, dan keadaan itu berlaku hari-hari, juga akan menyebabkan kita beresiko untuk ada masalah kesehatan mental. So, pastikan setiap hari, kamu perlu sediakan kamu punya jadwal macam saya sendiri. Walaupun saya tidak aktiviti hari ini, contoh, saya tetap akan tulis di dalam jadwal
Oke, ini hari pagi saya mau masak untuk anak, pukul 10 saya sudah siap masak, apa saya buat, pukul 11 apa, pukul 12. Kenapa? Sebab bila kau catat kau punya activity, kau jadikan dia sebagai activity rasmi kau. Maksudnya kau ada fungsi hari itu. Dia tidak macam lantui-lantui, siapa pun dia tahu apa saya mau buat nih hari ini. Lepas itu sudah kau tidak tahu apa mau buat, kau termenung tenganga satu hari saja tidak apa, tapi berlanjutan beberapa hari. Akhirnya dari beberapa hari, beberapa bulan, tiba-tiba kau sadar-sadar kau tidak suka, sudah berurusan sama kawan-kawan, tidak berapa minat sudah bercerita sama kau punya ahli keluarga. Sebab simptom-simptom tersebut akan terbentuk tanpa kau sadar. Itulah masalah pasal kesehatan mental. Dia terbentuk dalam keadaan kau sedang bersenang lenang, kau tahu yang kau sendiri-sendiri, bersendirian, pelan-pelan dia terbentuk. Jadi itu sangat bahaya. Jadi kepada pendengar-pendengar di luar sana, bergembiralah selagi kita boleh bergembira sepanjang pandemik. Kau tiada kawan, cari kawan. Tiada activity, boleh PUBG, Ya, boleh betul. bersukan, e-sport dia panggilkan, PUBG e-sport boleh. Yang penting teruskan kelangsungan hidup macam biasa, cuma beza dia dalam rumah. Yang biasa keluar pergi menginum tuh terpaksa menyesuaikan diri. Macam mana kau boleh beraktiviti di rumah, tahan berada di rumah. Itu adalah satu pengorbanan yang besar lah. Dulu kau biasa di luar, sekarang kau perlu membiasakan diri di dalam rumah. Dan sentiasa sentiasa berhubungan dengan kawan-kawan dan ahli keluarga bila masa kau perlu. Alright. That is it. Oke, Puan Lenti. Oke, ada satu lagi lah kita kita jawablah soalan dia ni, Puan. Ada satu soalan daripada Hansel Jeremy ni. Selamat malam, Puan. Perlukah seseorang itu melakukan ujian DAS, Depression, Anxiety, Stress Scale, sekiranya ingin Oke. mengetahui seorang itu mempunyai anxiety ataupun tidak? Oke, Oke. jawab soalan terakhir tu, Puan. Oke, soalan terakhir saya jawab. Oke, DASS, Depression Anxiety Stress Scale ini hanya valid untuk 2 minggu. Maksudnya maksimum 2 minggu. The next 2 weeks lagi kau kena buat lagi balik. Sebab emosi kita ini dia bukan statik 1 bulan. Untuk klien kami 1 minggu kita akan buat. So kamu nampak dia punya graf itu memang berubah-ubah setiap minggu. Kalau mau tahu itu orang anxiety ataupun tidak, memang sangat-sangat reliable lah, memang boleh kita buat. Tetapi untuk kita yang normal, kita tidak sedar sama ada kita ini ada anxiety ataupun sebaliknya, boleh buat setiap 2 minggu. Alright? Alright. Ada online juga itu. Thank you. Oke, Hansel Jeremy, harap-harap terjawablah kita punya soalan tu. Jadi di sini sampai di sini sajalah kita punya sesi talk ataupun perbincangan kita, lebih kurang dalam 1 jam setengah begitu kita punya sesi perjumpaan pada malam ni. Jadi saya Russell, wakil daripada Sidma College dan Uni Razak, mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Elianti dan juga seluruh warga KKM di atas kesudian untuk memberikan talk berkenaan dengan kesihatan mental semasa pandemik COVID ini. Oke, jadi sekiranya ada apa-apa persoalan lagi daripada para pendengar-pendengar kita, mungkin ada nombor telefon yang boleh Puan Lenti boleh bagi dengan kita punya ni. Boleh Puan sudah saya Lenti? post. Alright. Oke, di sini kita nampak nombor telefon ini direct line kepada Puan Elianti. Direct line. Oke, direct line kepada Puan Elianti 0198562236. Oke, dari pukul 9 hingga 4 petang, Isnin hingga Jumaat. Jadi kepada semua boleh sekiranya ada apa-apa masalah untuk memerlukan pendapat ataupun memerlukan motivasi, boleh terus berjumpa ataupun telefon sendiri dengan Puan Elianti kita. Oke, sampai di sini saja untuk semua. Terima kasih atas Screenshot kesediaan. Ya, Screenshot. oke, terima Buka kasih. kamera semua, screenshot. Oke, boleh buka kamera semua. Sila turn on your camera untuk sesi last kita pada malam ni. Terima kasih kepada semua 31 mata memandang. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi hadir pada malam ini.
Oke, sampai di sini saja. Kita jumpa lagi di lain masa yang akan datang. Thank you.